Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့မှာ personality နဲ့ပတ်သက်တဲ့ vocabulary တွေကိုလေ့လာကြမယ် Let's get started A. Match the adjectives in the box with pictures A to F box ထဲကပင်ကိုအရည်အသွေးစရိုက်ကိုဖော်ပြတဲ့ adjective တွေနဲ့ပုံ A to F နဲ့တွဲပေးရမယ် Interesting စိတ်ဝင်စားတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက D Intelligent ဉာဏ်ကောင်းတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက B Kind ကျင်နာတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက F Talkative စကားများတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက A Friendly ဖော်ရတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက E Funny ရည်စရာကောင်းတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက C Exercise B ကိုဆက်ကြည့်ရအောင် Look at the adjectives in the box below. Box တွေက adjective တွေကိုကြည့်မယ် Complete the box with the opposite adjectives from exercise 4A. ပြီးတော့ exercise 4A ကဆန့်ကျင်ဘက် adjective တွေနဲ့ box တွေမှာဖြည့်ပေးရမယ် Stupid ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်က intelligent, serious, funny, boring, interesting, unfriendly, friendly, quiet, talkative, unkind, kind. ဒီဗီဒီယိုလေးမှာ personality ကိုဖော်ပြတဲ့ adjective နဲ့ opposite adjective တွေကိုလေ့လာခဲ့ကြတာပဲဖြစ်ပါတယ် Have a nice day. Bye bye.